Wangalizi watukufu, mdungao Radio Kokoto, na ze chaîne kiao ritsanganya nizo. Randzi 5 sur 5 ya Fumbuni Media, Comores Duna News, Bangazo la Comores, Light FM, Yando Premier, Nyuma Shwadi Hatu, Nyuma Shwadi Coin, Mambasi News, na STC Nyambeni, Light FM. Mfumbili ndjema wa Komori mdjunda wa harumwa ulemengu wontsi pia. Ya khairi na baraka. Nambilani dua, nyi mlo pvondze ka leo usiku wa repos, leo usiku wa vumzi, ke usiku hanyu wo upvire ndo wanyi ze fami. Watru hunu lo Komori ka sika djana usiku wa repos, usiku wa repos ndo masihu ya usihwa, ke Mwenyezi Mungu yaripve khairi na baraka. Hama ngamwonao ka pvanu nilio ngami harumwa, ani hundo Magani, harumwa o mdji wa Shingini, nilio. Voilà. Baanda leo, madhumani ya leo si mendji. Kayao ngasina wandru walo wade, ukayao watsaishiwao, watiwa swiha. Donc, rirenge laiti, au ndasaidi wandru wao. Be kwa baadhwi yahao ngwadjo amba kaya ezo rifanya kesi ndjema, sha ngwadjo helewa kesi ndjema, sha imahu. Baanda leo ngarudunda harumwa o mdji wa Shindini ridja. Sha ripvanu leo. Ridje risahe ze ndrodo. Ani ikaraba ndrodo. Ndo wandru wana zindru wanu. Wana zindru wanu kayao. Wana zindru wa utia swiha kabisa. Wana zindru wa utia kalisomu. Wana zindru wa utia kayao haini mndru kao. Kasina swiha ido ngeta djwao yatie swiha. Eka haina na zindru wanu, ye swiha yahe, yo uredjei ndiyo iyo. Wa imahu. Baadhwi yaho wandru wabaka, e Turki ngu mnyo ulanga. No, kasi mnyo ulanga. Kaya pvanu, wana zindru wanu, ngo pvanu, sha ngaridjuwa he namna rengao. Ngasi ma prudent, ngaridjuwa namna rengao ka, pvanu ngapvo watiti, ngapvo wahuu. Wana zindru wanu, wo kwa huwa mdjumwa pvanu. Ani, en fait, pardon. Wo huwa mbapvi mdjumwa pvanu, sha kazizidi zaidi ka mdjumwa inu. Apvenge iyo, ka harimwa na zindru watiwa swiha, watoka lisomo. Wanu ngo mengoni, donc, ngasina mndru kao, ngena tambifu wa swiha. Baanda harumie malalao ya Shikomori, ya pa, harumie malalao ya Shizungu, yale ha conseil la kakairi ya djangaliye ze nyamare hau ze ndrodo, kandambiye ze kofu, imahu zo shinda zitia swiha. Donc, wanu karsu mnya ulanga. Karsu mnya ulanga kaya pvanu. Hama sama mbiani ka eze ndrodo zinu, hau ze nkofu zinu. Zinu kazihuwa mdjumwa pvanu. Sha ngaridjuwa namna renga ka ngapvo watiti, ngapvo wahuu. Yapvo karidja risofanya renge watiti rahuu, yapvo maudu karina parsu wahuu. Ngamwone ze nyamare sena, disons. Ze nyamare ndizo izo, ngapvo ze ntiti, ngapvo ze nkuta kuzinu. Zo utia swiha kabisa. Zo utia swiha mwanadamu kao. Izo madokotera hamba eka mndru ngena manque ya wandru wanu. Ngamwonao ka ngarengao wahuu. Ngarengao wahuu, ndo wahuu. Voilà. Mkina manga wandru kao, zinu kwenye paro ziona. Arongoa wahuu, hakaya inu, mengoni ne swiha ya mwanadamu kayao, yo shinda itaka lisomo. Amuna, ngapvo watiti sa wao, ngao yapvo sha ngarenge muhuu, ngarenge muhuu, watiti za rwaransi, watiti rwaransi, ngarenge muhuu, ngarenge mokaya, wanu, ye mndru kange mwadi, ngondo awarenge, hawa tia madji, namna shingo, hau mna mdimu mtiti, harenge hanu, entswa iyo, ilera ndiyo iyo, wakati ndo wo ila swiha yahe, yo uredjei. Donc, inu mengoni zo zite swiha za mwanadamu, sha wanu karsu mnya ulanga parce que, amari mwambiani ka ngaridjuwao. He namna rengao, wakaya, zinu, si zinu kozo uhuwa hata ziwaswili daraja sa ila kaya sha, wo uhuwa kiasi, yapvo ngarengao, namna inu, namna inu, ngarangala ze nkuu renge, wa nkuu renge, ze ntiti rantsi. Donc, usiko samba kaya, haini mndru ulo na manque ya calcium, haini mndru ulo na manque ya swiha, ani ndiyo iyo, eka ngudjurumio, wana zindru wanu, alhakika, ye swiha yahe, yo hudja kabisa ha haraka. Donc, ze nyamare, ngizo ndziro, akaba ne sariri wandru wanu wa parisa, ka mndru nguwarengo masihu. Masihu, yoka ndjema, yoka haraka, sha msanda pvanu déjà, de djonga lihe yao, yapvo, isabu replier. Sha pvanu batara hura pvanu, wanu wahe yapvo dju, haurenga, mna hawa, haurenga lidjuwa, Wandjio makazini, nira profite wandru warengao. Donc, voilà, hamwona ngarengao wahuu, ndo wahuu, she watiti ngarosa, karenga watiti, maudu, karina uparisa tsena. Ka ngarilelao, karisurenga pia, haini ndarona, ngadorenga, ngarenga watiti. Conseil, ka haini mndru ulina mavu, una taabu ya swiha, na taabu ya swiha, na rimwe wandru wanu, kayao, hale katraka hole, wakati raka watoto, rikawona wandru wala hule, wakaudja na wandru wanu, wendza sha katraka hwelewa. Ewa na wandru wanu, sha baanda, au fur et à mesure, djari wakaya zindru zinu kayao, zote ya swiha kabisa, rizo, rezinyamare, wandru ko utia swiha. Ala ngamwonao ke ngarengao sha ndo wahuu. Wahuu nde rengao, sha karisurenga haini n'importe rona kabo. Wanu uhuwa, sha kwa uhuwa mdjumwa pvanu. Ani uhuwa mdjumwa pvanu, sha sisa ila. Donc abo, obligé renge rwarumie. Ala, ngarengao sha ndo watiti. Karina udjua renge nkuu raminyo ulanga. Ala, inu, haini mndru udjo rongoa ina wasa haelewa tafsiri ya pvanu kaya. Mengoni neze kali somu, ndjema. Zilo swiri, nde mna madji, wahe mna mndru woyi, ka udja urenge mna mndru woyi. Ala, ngapvo wandru wonao bizarre, ya Turquie leo warengu, ngurune sonkofu, oui, parce que ngapvo wandru kao, kwadja paro wona wandru wanu. Amina kini ngapvo wandru walo Komori pvanu, kwadja paro wona shinu hindrini. Voilà. Habe kwa wona kazo na madongo kaya. Ala. Kamgena sa ya te swiha, n'importe swiha, na zindru wanu, wote ya swiha kabisa. Ange mwona idirengao, karisurenga, haini bari rona sha ngarisunguwao. Ngarisunguwao wahuu, voilà, ngarisunguwao wahuu. Akane sari wandru wanu sambia ndo masihu. O masihu ka mndru adja hunu, o masihu. O ka mferi zwafi. Shanu mtsana pata sipvanu, bon, riprofite occasion bakaya ngwa hewa bo djuwa, renge mba djuwa waredjeli, raprofite pvanu rwarenga. Shanu yo kanziro. Ama zinyamare, bon, c'est très difficile. Aba haini mndru shi Paris. Voilà. Fuma mbele kaya. Haini mndru ate swiha. Ya hai. Ina maki ya swiha. Na sahe wanazidjindru wanu, bali hakika kana udjiswa. Ala mwona, ngarengao wahuu, ngarengao wahuu, watiti ngarontsiyo. Ala pvo kasumia ulanga kaya, ngarihansi watiti. Siki ngari préviser yo maudu, djerenge sena, shikar djerenge watiti no huu ya pvo ngarilasa, wala, ala. Mbasoni bisa da leo Turquie ya. Ngari paro haini mndru na mankisha kali somo. Re amira. Re mndru msha amira, re mndru lo mwade sona swiha. Eka mindru, eka mihono. Eka hari para ngasi tayari, rimsaidie wanazindru wanu. Rimwere ya jea, reumie. Ngasi tayari. Haini wandru toka eka hari para. Kangena huba. Wana kofu wanu. Yarumie ha swiha. Ngardo msaidia, haini manuro liyo, ngardo dja shindini, djeri msaishie, rimnike, nana zinyamare, ngardo msaishia, sha pvanu wambia nika isarira wandru wanu, ndo bo masihu. Voilà, karisurenga, haini renga, sha ngarisunguwao, ze nkuu bahi. Ona ngapvo zo bari ziro ntsiyu, parce que, eka randza renge ze nkuu, yapvo ngarimenyao, Kapvo maudu, karina urenga sena. Bon, voilà. Iyo, ndo sikasari mweneseni, ka haini mndru na manque ya swiha. Iripara. Kaya ngwandzo wana nkofu. Ha Mnyezi Mungu. Ngardo hudja rimsaidie. Hakaya ndo ununu. Parce que sima bani ka uyi mndru ulo mwade. Yambilwa ya te swiha. Yala mayalao hata izo kiri. Amba kaya atsahana nkofu wanu, yadjia rumia kaya wanu, uta swiha, nana zinyamare. Ala ngarisunguwa karisurenga habari rono. Masima mbiani. Ngarisunguwa ze nkuu. Ransi ze ntiti kabe karenge pia, ze ntiti zo kwa bodi minyi, maudu, karina udjara Paris. Ala, anguna, inu nkuu renge. Ala, inu nkuu renge. Inu wadjua uswafe tafsiri ye mroi, ndo wandru ukao midji hao kesina bahari. Ndo wadjua ye valeur. Ndo wadjua ye faida ye mroi kaya. Amweshelo kaya katraka watoto. Wandru wakao kwasina bahari, wo udja hunu. Wedjana ngwa wandru wanu wendza. Wasirika wana biza, rongo fanya ushinu hindri. Sha au fur et à mesure, djari laka yinu, mengoni. itriyao swiha ya mwanadamu. Apvo rimwambiani ka haini mndru ulona, ona muna, ala renge enkuu rantsi ntiti. Ala ngarengao ze nkuu rantsi ntiti. Sika usonga ponta, ala. Inde nkuu, inde nkuu, inde nkuu, pvala. Haini mndru ulona marque ya calcium, yandzo yarumie nyamare au nkofu, kaya ngudjo msaidia harumwa eswiha yahe, na ripare, ngarudja rimsaishie, ngudja ila nunu kahulu, mndru kazi ila tsidja saha, sha ngiladhimu ke prudent ho sahaho, urenge nkuu rantsi mtiti, emagayanu usidjuse djau, abe ngorongo parce que ngo menyo sha ngusoransi, kaudjo udjeza helilo, urenge woyi, voilà. Amunao, uzo pia watiti, watiti, no rwarantsi, ya hifadhwi, kawe karnengeze nkuu, ya pvo ngarimenyao ila, ya maudu mba djina bahe, kana huna. Voilà. Yapvo. Ngamdjuzidiswa maka, eka ngapvo wandru wasuhelewa, e principe message inu, inu message naka ubeha. Inu message naka ubeha mi Turki, haini mndru Isilamu. Reka mwanamshe wangu, reka mdzadze wangu, reka mbaba wangu, reka mwanashe wangu, reka uziku wangu, reka mdjomba wangu. Ule na problème ya swiha. Kangesa sho ya te swiha. Ndizo rabe calcium. Ngena besoin wana zindru wanu ya warumie he swiha yahahe. Yasone ndziro ho nipara, nindje nimsaishie, wala ntsusaha nike, ralkomeza hahe, hau nawili yahahe, hau riali yahahe, sha mdjofanya ha Mnyezi Mngu, nindje nimsaishie wanu. Zinyamare, c'est un peu difficile aka ngasi madji ya, ala mwana, zinu nkuu pia renga, mwana ngawasa wararantsi, wararantsi wa pourquoi? Parce que ngo watiti, eka renge ya bo nyoulanga. Voilà. Ah, ama, mwana mwa. Mana maza warongoa pvo kazo kweli, madjali ko suzidjua ka sisi wasi. Karaka udjua tafsiri mndru we. Ka wandru lo na wandru dje puo. Wangofanyao. Na mwarenge sha au fur et à mesure. Ashe. Wandru wanu waka uriua. Donc wadjua valeur mndru wandru wanu. Wandru ka midji hao raha kesina bahari. Haka wala dwara mbwe valeur ya wandru wanu. Voilà. Karsu nyaulanga. Non, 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 non. Amona, voilà. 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 Marahaba mendji.